Naklik version to blue. Or unya gabi eh. Sila sir. Gabi na lang. Botok mo na 11. Gabi na lang eh. Ano na lang. Sige. Kay napamilak ko no. May hapon ba mas palit. Sige. Tomorrow to. Update. Naklik version to headlight lens. Lisan kay buwak. Tara. Flash to. Tara. Sige. Tantangon. So, update. Tangtang na to. Tangtangon na tong copper para tangtang po na tong buwak na lens. Sige. Update. Tangtang na tong buwak na lens niya. Yung copper. Doon yung tiwason ng tangtang yung lens ng kanyang buwak. Sige. Update. Sige, pangbungkag na to no? Para malimpiyuhan. Ganyan. Okay, tao na to balik tao na to og lens nga smoke. Sige. Update. Tao na tong lens, smoke lens ni. Nga nasil na po na natong tarong. Sino na nagtarong? Wala damage ang casing. So, ganito nga agli-direct. So, seal na siya. Seal. Smoke lens ka, sir. Okay, tao na tong cover. Darang cover ay. Sige, para makauli na, sir. Update. Tao na tong lens nga smoke. Cover pod. So, tao na to sa unit. Unit. Alright, sige. Taon na tanan. Na. Ay ka daon busing. Kuha rin siya helmet day, Rexar nga naka-smoke lens. Okay, signal daw. Tikas. Naray hay pod gyapon nya. Smoke ni siya. Smoke lens. So klaro gyapon kayo bisag smoke. Fight sa busing. 3 years warranty. Alright, maura to. Peace out.